وأمواتنا وقراباتنا وجميع المسلمين والمسلمات. صلى على الشيخ محمد نفيس بن إدريس البنجري وصوفي إبراهيم وذوي الحقوق عليهم مشايخ تلاميذهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة. شيئا لهم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله عنا وعنكم. Halaman 182. Dan didapatinyalah kutika itu jannah muajjalah, surga nang badahulu basikap. Apa surga nang badahulu? Artinya surga di dunia, yaitu ma'rifat akan Allah Ta'ala. Dan diperolehnyalah dalamnya itu nikmat yang dikeinginnya oleh nafsunya, dan yang dilazati akan dia oleh segala matanya. Padahal kekal ia di dalamnya selama-lamanya. Seperti firman Allah Ta'ala, "وفيها ما تشتهيه الأنفس وتتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون." Az-Zukhruf. Artinya adalah di dalam surga itu segala nikmat, barang yang dikeingininya akan dia oleh segala nafsunya, dan yang dilazati akan dia oleh segala matanya. Padahal adalah kamu di dalamnya itu kekal selama-lamanya. Jadi nikmat itu adalah rasa. Ada urang makan nyaman tapi kada merasa, kada nikmat ngarannya. Ada urang makan kada baiwak, nasi aja, tapi nyaman banar. Nah, jadi jelaslah sudah bahwasanya nikmat itu rasa. Rasa itu Allah yang maaturnya. Ada urang nang hilang pangrasa, ada urang nang sensitif rasa, ada macam-macam. Oleh karena itu, urang nang ma'rifatullah itu diberi oleh Allah Ta'ala rasa, di mana inya merasa nikmat matanya, nikmat telinganya, nikmat muntungnya, nikmat anggota tubuhnya, nikmat batinnya. Anugerah dari Allah. Di antara sababnya adalah ibadah dan taat. Tapi asal muasal sababnya adalah anugerah Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala jua nang bari, jikalau sidin mambari dapat, kalau sidin kada mambari kada mau dapat. Nang lain daripada itu sababnya aja. Dan dirasainyalah nikmat surga yang tiada pernah dilihat oleh mata, dan tiada didangar oleh talinga, dan tiada terlintas pada hati manusia. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "خلق فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر." Artinya, dijadikan di dalam surga itu nikmat yang tiada pernah dilihat oleh mata dan tiada pernah didangar oleh telinga dan tiada pernah terlintas atas hati manusia. Pemandangan yang tidak pernah dilihat mata, suara nang kada pernah didangar telinga, kelezatan, kenikmatan yang tidak pernah terlintas di dalam hati manusia. So, kata ulama, bahkan orang nang sudah di dalam surga itu pun kada tahu, kada kawa membayangakan inya tentang kenikmatan Allah. Artinya begini, mun inya toh misalnya menyuap nasi, mun kita di dunia ini kan nang nyaman nang panambayan lah, karena lapar. Panambayan, panangah, nang tarakhir tu malah sudah jelujuk, kakanyangan sudah. Kurang sudah nyamannya. Ada di surga kada. Makin nang tadudi makin nyaman dan kada kawa dibayangakan. Mun kita di sini kan umpama makan napa yo, gadoh-gadoh misalnya. Begitu kita makan, wah, masin nih jar. Pemasin berarti nang maulah. Kawa membayangkan sudah yang setelahnya tetap masin, yang mungkin ada yang lebih masin lagi atau dan sebagainya. Nah, begitu pula, oh, manis jar, berarti nang maulah ini pemanis. Nah, nya kaya itu ta. Nang maulah manis paai jar. Nah, itu. Nah, di surga itu kada kawa dibayangakan. Begitu inya makan makanan umpama nasi, setelah itu kada kawa dibayangakan. Nang pertama itu nah luar biasa sudah nikmatnya. Nang kedua itu 1000 kali lebih nikmat daripada nang pertama. Kada kawa membayangakan. Nang ketiga pulang kena 1000 kali lebih nikmat daripada nang kedua. Terus kadada habisnya, kadada dulaknya, kadada kanyangnya, kadada jelujuknya, kadada. Itu umpama makanan, karena kita kan nang nyaman sini mencontohakan makanan, kalo katuju makan barataan. Ya, kelihatan aja orang nang katuju makan. Minta. Begitu pula nikmat-nikmat yang lain, nikmat-nikmat mata, nikmat telinga, nikmat apa namanya, syahwat, kada kawa dibayangakan. Ulih urang nang di dalam surga aja tuh kada kawa membayangkan, apalagi nang kada pernah masuk surga. Nang sudah dalam surga pun kada kawa membayangkan pacangan dapat napa kenikmatan di dalam, kada kawa membayangkan. Dari dahsyatnya nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasa nang kaya itu diberi oleh Allah kepada urang nang arif billah. Badimapa rasanya? Kada kawa ngesahakan, nah, munnya sudah masuk ke sana tahu rasanya. Jadi ujar ulama, urang arif billah itu bilanya bamakan, semunyaan anggota tubuhnya itu merasakan nyamannya. Jadi kada muntungnya aja, kada, matanya umpat merasakan nyamannya makanan itu. Hah? Umpama makanan nih, talinganya umpat merasakan. Kapadasan ai guru mata lah jar. Wah, lain pulang nih sebabnya ya kalo. Umpamanya misalnya padas, matanya umpat padas jua. Kadanya nang kaya itu pang. Nyamannya nitu sama Allah Ta'ala dirasakan ke seluruh anggota tubuhnya. Bahkan diriwayatkan setiap helai bulu yang tumbuh di tubuhnya merasakan kenikmatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang nang arif billah nitu diberi sama Allah Ta'ala kenikmatan kaya itu. Nah, sudah kaya itu toh, ya tuh, anu ja ngalih cari urang nang kaya itu. Hah? Kadada nang barabut handak jadi wali, kadada kalo? Adalah. Nang barabut tuh jadi DPR. Barabut nang jadi wali, kada ada nang handak jadi wali barabut. Nang haja handak jadi arif billah kada ada barabut. Jelas, ilmunya jelas, caranya jelas, cuma kada kawa maamalakan, ngalih banar. Bagantung kepada taufik dan hidayah Allah Ta'ala tadi. Gitu tah. Nah, itu perumpamaan jannah, surga yang di dunia tadi. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Waliman khafa maqama rabbihi jannatani," bagi urang nang takut maqam Tuhannya, dua surga. Kata ulama, surga di dunia, surga di akhirat. Surga di akhirat tu jelas sudah ada kisahnya dalam Al-Quran sudah, dalam hadis ada. Surga di dunia napa? Kata ulama, surga di dunia al-ma'rifatu billah. Dengan ma'rifatu billah, seorang hamba merasakan seumpama surga nang di akhirat, tapi dirasaakannya di dunia. Neta. Dan itu tadi. Dan lagi membukakan Allah Ta'ala pada kutika itu akan dia akan hijab. Ini nang karunia nang luar biasa, sehingga ia memandang Allah dan mengenalkan ia akan dirinya, maka dikenallah oleh mereka itu akan dia dengan sempurna pengenal dan sebenar-benar ma'rifah. Dan dilihatnyalah oleh mereka itu akan dia, akan sebenar-benar zatnya, yang laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Tiadalah seumpamanya sesuatu, dan Ialah yang Maha Mendengar dan Maha Melihat. Dan beroleh kemenanganlah ia pada ketika itu dengan damping dan hampir kepada Allah Ta'ala. Dan tiadalah mendatangi akan dia itu kesakitan. Jadi mun sudah hampir parak di hadirat Allah, maka tiada kesakitan dan dukacita. Dan bertambah-tambah kesukaan mereka itu dengan mengenal Allah Ta'ala sehari-hari. Demikian bertambah sukacita sebab hampir mereka itu kepada Allah. Sedangkan Allah mengetahui segala-galanya. Semunyaan adalah dari Allah. Urang nang parak Allah Ta'ala seumpama urang nang di higa raja. Ada nang melapor raja di mana? Di ujung sebelah sana demo, ada laporannya umpama. Tahu inya ya kalo lah. Karena apa? Inya di higa raja. Tahu ya kah? Urang kada tahu, inya tahu. Malaikat-malaikat lapor lawan Allah, ujar malaikat, "Tuhan, di ujung sebelah sana hujan, banjir." Tahu inya, inya di higa Tuhan, di higa raja. Jadi laporan umpat jua inya mendangar. Orang yang di dalam khazanah Allah mengetahui nang tiada diketahui oleh orang nang tidak di dalam khazanah Allah. Ada Syekh Abdul Qadir Jailani, waliullah. Ada seorang waliullah di negeri Maghribi. Syekh Abdul Qadir Jailani itu kan di Baghdad kalo. Ini di negeri Maghribi, jauh. Ngaran sidin Syekh Taftanjani, Taftanjani. Sidin ni katuju gulat. Wali, tapi katuju banar lawan gulat. Nya memang sunnah kalo Nabi katuju jua lawan gulat. Jadi bilanya sidin ada waktu-waktu senggang kena, ayo jar sidin gulat. Badiri sidin kena tu nah jar, "Ayo siapa nang murid-murid nah?" Kada nang waninya muridnya kalo. Mun dipaksa sidin hanyar kena gulat lawan sidin, menang sidin. Nah, wali, waliullah Ta'ala. Suatu saat jar sidin, "Ayo nah kita istirahat, nah gulat, ayo gulat langsung, siapa nang jar? Se, maju sini jar." Tiba-tiba ada seorang pemuda, "Ulun jar." Dilihat lawan Syekh Taftanjani ini, maitihi sidin, dicaringi sidin. Datang di mananya, Mak? Urang mana? Bapak sini. Jadi jar pemuda itu, ulun urang Baghdad. Bapak ke sini ada gawian. Baapa nyawa lawan Syekh Abdul Qadir Jailani? Guru ulun. Ah, iya kah, jar. Oh. Aku melihat cahayamu di setiap batang tubuhmu bercahaya, jarnya. Kada usah gin kita gulat, duduk sini aja. Duduk. Jadi, padahakan lawan guru nyawa nitu lah. Ya, jar anu, Taftanjani nih. Padahakan lawan guru nyawa, unda kada tahu, kada pernah dapat lagi lawan sidin. Di saat itu Syekh Abdul Qadir Jailani di Irak. Badiam sidin, kiau sidin murid, sini, sini. Tulak ikam bakuda ke arah magrib. Nah, ini surat. Di tengah jalan kena ikam badapat lawan muridnya Taftanjani, julung surat nini, suruh inya bulik. Kada usah ke sini. Kada usah ke sini. Akhirnya sudah ai. Tulak bakuda. Di tengah-tengah antara maghrib lawan Irak ini kan jauh nih, mungkin 15 hari perjalanan, 7 hari perjalanan terdapat. Bujurkah murid Abdul Qadir Jailani? Bujur. Bujurkah murid Taftanjani? Bujur. Nah, ini surat dari guruku. Abdul Qadir Jailani kirim surat, bapadah lawan guru ikam. Julung surat ini. Kada usah ikam datang ke mana, ke mana, ke Baghdad. Bulik ja ikam. Oke, itulah. Bulik. Bulik. Sudah tahu badahulu kan? Jadi datang bawa surat, bawa surat pada Syekh Taftanjani, dibuka sidin, takajut sidin, takajut. Jadi dalam surat itu, Taftanjani, jar Syekh Abdul Qadir Jailani, nyawa bapadah kada melihat unda kalau di perkumpulan para waliullah. Nyawa bakumpul di mana? Di dalam rumah kah, di halaman rumah kah? Nyawa tuh di halaman rumah, unda di dalam. Mun nyawa masuk ke dalam, unda di kamar. Unda nang ngirim nyawa jubah warna hijau, tulisannya la ilaha illallah Muhammad Rasul itu unda. Waktu engkau diangkat sebagai waliullah. Setelah itu engkau dikirim lagi surban warna hijau, tulisannya Muhammad Rasulullah, unda jua nang ngirim itu. Tadiam ai Syekh Taftanjani. Nah, jadi jar Syekh Taftanjani, nah, iya am sudah, bujur am ini. Sidin di atasku, makanya aku kada melihat lawan sidin. Sidin senior, jadi aku kada tahu sidin, aku junior. Kaya itu tah jaka wayahini. Nah, itu. Itu ilmu seperti itu tatkala mereka berada di hadirat Allah. Karena parak lawan raja tadi tahu khabar alam semesta dari laporan malaikat yang dilaporkan kepada raja, umpat mendangar, walaupun ilmu nang didapat itu ijmali, ujar Abu Najib Sahrawardi, ujar sidin ijmali. Artinya ijmali itu napa? Pokok-pokoknya aja, kada kawa teperinci, kada kawa. Nang teperinci hanya Allah yang tahu. Jadi karena inya luas hatinya, luas cahayanya, luas ilmunya, kawa inya menampung ilmu, tapi secara global. Adapun secara terperinci, kada sanggup cahayanya untuk mendapatkannya. Yang tahu hanya Allah. Itu nah. Tuh. Nah, ilmu itu ngarannya ilmu mukasyafah. Dan mukasyafah itu nang dikapingini oleh para wali-wali Allah, bukan mukasyafah ini anu apa namanya malam tadi ini tahu ini begawi, bukan itu. Kalau itu malah mereka minta kepada Allah supaya ditutup. Ya Allah, tutup ya Allah, ulun kada hakun terlihat nang kada baik daripada orang Islam, kada hakun, kada mau. Karena itu mengganggu. Tapi kalau mukasyafah ilmiah, mukasyafah nang khusus, yaitu diberi ilmu Allah yang istimewa, itu mereka suka. Karena ilmu itu ilmu yang khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu termasuk daripada nikmat ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar tadi. Nah, itu. Dan tiadalah duka cita mereka itu selama-lamanya. Seperti firman Allah Ta'ala, "Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Artinya, ketahui olehmu bahwasanya segala aulia Allah Ta'ala itu tiada takut atas mereka itu, kada takutan nang apa nang kejadian kena, kada takutan, dan tiada gentar dan tiada duka cita mereka itu. Apa nang sudah terjadi tiada duka cita, nang sudah terjadi takdir Allah, nang akan datang takdir Allah, tidak perlu takut, tidak perlu sedih, itulah sudah ketentuan kita. Umbahanu kita dinyamani sidin, umbahanu kita diuji sidin, umbahanu kita macam-macam ai. Semunyaan itu hakikatnya ujian. Semunyaan itu nyaman dan kada, sedih dan gembira, ya Allah, semunyaan ujian hakikatnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapa caranya? Ilmunya ada, munnya sugih kaini caranya, adabnya, akhlaknya, ya kah? Inya mun urang kada anu, urang tu lah kada bakat sugih, hanyar dapat duit baegalnya. Wah, baegal. Ya kah? Ini urang kada bakat sugih tadi. Nah, itu berarti urang kada bakat jadi urang sugih. Mun urang bakat jadi urang sugih, begitu dapat duit tenang aja nya. Mengeluarkan duit, membari urang tenang. Kada bepander-pander, ada urang nang kada bakat ini begitu dapat, nah, baegal, lalu didemo urang ai. Imbah itu pulang, anu, panderan kada teratur, ya kalo, anu, merasa sesuatu nang nyaman, hanyar merasai nyaman tadi. Nah, itu ngarannya kada bakat sugih. Nah, urang nang bakat sugih itu Allah Ta'ala Maha Tahu. Dibari sidin sugih, tapi inya tenang, gembira, bersyukur, beribadat, ya kah? Itu kan adab-adabnya urang sugih. Adabnya urang sugih napa? Berinfak. Adabnya urang sugih napa? Jangan sombong. Adabnya urang sugih napa? Jangan pamer. Syekh Abu Bakar bin Salim, anak sidin tu makai gelang perak. Jar sidin, "Baapa nyawa makai gelang perak nene?" Dibari siapa? Dibari anu, jar, murid, anu, tuan, ada murid sidin nang bari. "Kena dulu," jar sidin. "Semunyaan kah urang di kampung ni pakai gelang ni kenanakan?" "Kada pang," jar sidin, "kada usah pakai. Kasian urang malihat kena. Musti ada anak urang nang kada bisi malihat kena baadu-adu lawan abahnya, 'Bah, ulun handak jua galang kaitu nah.' Apa habar?" Kada mau sidin. Nah, ini urang nang siap sugih. Apa gawiannya Syekh Abu Bakar bin Salim tiap hari? Bamasak. Menyumbalih anu, menyumbalih onta saikung, bisa dua ikung untuk tamu setiap hari. Bayangakan pian, 35 juta sehari. Ontanya aja 35 juta harganya. Belum rotinya, rotinya itu 1000 ikung nang dibari sidin, nah, dibagi sidin. Nah, itu. Sampai ke wahini ada anu sidin, dapur sidin, mun kita ke Hadramut, di rumah sidin tu dapurnya ganal banar, dapur rumah sidin di atas halus, tapi dapurnya ganal banar, gasan bari makani urang Islam. Ada perempuan datang, bapadah lawan anak buah sidin, "Adakah anu, guru? Guru istirahat di atas." "Ada apa gerang?" "Handak membari banar," jar, "umpat mengambuh," jar. "Napa?" "Semok, anu, napa namanya, baras, apa, anu, kurma. Semok, semok halus, semok." Jadi jar anak buah sidin, "Baapa pian bari sidin semok? Sidin bisi begudang, bekontainer, sidin bisi jakana tu, baapa membari nitu?" Dangar sidin di atas, turun. Turun di atas, turun. "Eh," sidin, "mana-mana ikam bari apa? Handak bari apa ikam?" "Handak, alhamdulillah, ikam bari," jar, terima sidin. Ada cium sidin. "Alhamdulillah, ikam bari, terima kasih banyak lah. Ikam barilah, terima kasih." Ayo, menghargai urang. Lalu senang, gembira itu binian itu, ibu-ibu tu bulik, "Alhamdulillah, hadiahku diterima oleh guru," jar anak. Ham? Itu ngarannya urang nang siap sugih, ya kah? Siap inya itu diberi karunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, disyukuri dengan sebaik-baiknya. Itu tah. Jadi jangan kita menganggap remeh hal-hal nang kecil, karena sesuatu nang kecil itu bisa baganal. Nah, nang ganal jangan tertipu kalau pina bahalus. Nang baganal-ganal bisa bahalus ya. Nah, nang halus bisa baganal. Jadi serahkan semua kepada Allah, ukur dengan kacamata adab dan akhlak sebagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, wal mulku wal karamatu, fa innal mulka nafadut tasarrufi wal masyiati, wa anna dzalika bil haqiqati fid dunya li awliyaillahi wa asfiyaih ar-radin bi qadaih, fal barru wal bahru wal ardu lahum qadam wahid, wal hajaru wal madaru lahum dzahab wal fiddah. Artinya, dan lagi beroleh mereka itu kerajaan dan keramat, karena bahwasanya daripada sya'nu keadaan raja itu luas segala tasarrufnya dan kehendaknya, kekuasaannya, dan bahwasanya tiada ada yang demikian itu pada hakikatnya di dalam dunia ini, melainkan bagi aulia Allah Ta'ala. Jadi nang bujur-bujur penguasa itu sebenarnya waliullah, lain raja, lain pejabat, lain presiden. Jar Syekh Abu Bakar bin Salim, "Nahnul muluku haqiqatan la ghairana, fala malika fil ardi siwana yujadu, ma lil muluki wilayatin ghairu ismiha, wa bihi qad asa'u, wa bihi qad arbadu." Nang bujur-bujur raja itu kami, ya kah? Nang bujur-bujur raja itu sebenarnya kami, jar sidin. Bukan selain kami. Tidak ada penguasa di muka bumi ini kecuali nama saja. Dia tidak berkuasa, cuma ngarannya inya penguasa. Dan gara-gara punya nama sebagai penguasa, lalu dia berbuat zalim dan berbuat jahat dengannya. Kalau kami kada, kalau kami adalah betul-betul raja. Dunia dan seisinya kalau kami handak, bisa, terserah, terserah kami. Tapi kami kada hakun, baadab lawan Allah Ta'ala, baadab lawan Nabi Muhammad. Jadi, munnya gunung tu nah, jar sidin lah, waliullah toh misalnya madahakan, "Wahai gunung, pindahlah kamu ke sana," maka gunung akan pindah. Pada waktu guru menerangkan kaya itu, nah, umpamanya jar sidin waliullah toh madahakan gunung tu, "Gunung, pindahlah ke sana," pindah mereka, begarak gunung. Begarak. Oh, takajut. Kada, aku mencontohakan aja tadi, kadanya anu pang, jangan, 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 jar sidin. Sekalinya gunungnya handak pindah, sekalinya gurunya waliullah. Padahal mencontohakan aja sidin. Itu munnya memang Allah menghendaki waliullah nang masyhur tadi, nang kada kaitu pang kada waliullah lah, kada. Banyak waliullah oleh nang lain nang kada masyhur. Tapi mun sudah handak dimasyhurakan, Allah Ta'ala memasyhurakan, ada aja sebabnya. Akhirnya masyhurnya, dan masyhur uyuh, masyhur itu uyuh, ngalih. Nah, itu tadi. Di dalam dunia ini melainkan bagi aulia Allah Ta'ala dan bagi segala pilihannya yang ridha mereka akan qadanya. Bermula laut dan darat dan segala bumi bagi mereka itu satu qadam jua, artinya selangkahan aja, laut, bumi selangkahan aja. Selangkah sampai ke Irak, selangkah sampai ke Mekah, selangkah sampai, selangkahan aja, ada ulun dua langkah pang. Dua langkah, selangkah ke motor, selangkah ke pesawat. Itu. Bermula laut dan darat dan segala bumi bagi mereka itu satu kodam jua, dan tanah dan batu bagi mereka itu amas dan perak, sama. Jadi ada guru ulun bahari, sidin handak bangun pesantren, bapintaan sidin ya kalo lah ka wadah urang-urang nang mampu. Jadi ada anu seseorang haji anu menyupirakan sidin, nah, menyupirakan Habib nih. Jadi jar Pak Haji ini, "Bib, anu kada uyuh kah pian," jar, "datangi haji ini, datangi pengusaha ini, datangi urang sugih ini, meminta sumbangan gasan pesantren, kadang-kadang dibari, kadang-kadang kada, kadang-kadang dibukaiakan lawang, kadang-kadang kada, hasilnya kada seberapa jua." Jadi jar Habib, "Mendak pang setumat," jar sidin, "mendak setumat." Turun di higa jalan raya, diambil sidin batu. "Paji, lihati batu ini," jar sidin. Nah, batu jar sidin, gonol batunya. "Lihati pang lagi," diambung-ambung sidin kira. "Lihati pang lagi," sidin. Jadi amas. Noh, jadi amas, Bib ai. Jadi jar guru ulun nya kalo lah, "Jakanya nang kuunting nih duit, Paji ai, cukup. Tapi aku kada maunting duitnya. Nang kuunting itu pahalaku ganal. Magin urang kada bukai lawang, makin ganal pahalaku. Magin urang pina merangut, makin ganal pahalaku. Magin urang bamamai, makin ganal pahalaku. Makin senang aku. Jadi kada duitnya nang kuunting. Jaka handak duit, nah cukup sudah nang gasan bangun pesantren. Tapi kada neto. Biar kita hamba Allah, kita tawadhu, kita minta kepada Allah sebagaimana sunnatullah." Nah, itu mereka para wali-wali Allah Ta'ala. Jadi ulun disuruh bulik, "Mul," jar, "bulik ikam," jar, "ka Banjar." Nah, duit sidin. Duit, ya kalo, gasan tiket, ya kalo, bapesawat bahari berapa harganya? Anu, 175.000 bahari, ya kalo. Nah, duitnya 350 PP sudah duit gasan bapesawat, diongkos sidin. Bulik ai, apa tugas? Datangi haji ini, haji ini, haji ini, haji ini, minta sumbangan. Nggih. Bulik, bulik, ya Allah, gagah pesawat ulun. Mbah itu datangi ke haji ini, kada terdapat haji ini, kada ada duitnya. Haji ini walhasil ada nang menjual sebagainya, 300.000 dapat. Rugi kalo. Tiketnya aja 350, dapatnya 300.000. Bulik ai. Nah, Bib, dapatnya saya ini ya, Pak. Alhamdulillah, jar sidin. Tahulah nyawa, jar sidin. Unda ni melajari nyawa supaya nyawa jangan sombong. Supaya nyawa hakun mendatangi urang, jangan perasa harat. Jangan perasa harat mentang-mentang punya ilmu, mentang-mentang alim, jangan. Kada tahu kita siapa nang bauntung, kita kada tahu. Ini nah, rugi kalo, kada ada masalah, itu kada penting. Duit itu kada penting. Yang penting adalah nyawa lah. Bilanya ada keperluan karena Allah, jangan supan minta kepada kakawanan kaum muslimin, kaum muslimat, inya bapahala, nyawa bapahala, asal gasan Allah Ta'ala. Jar sidin, bilanya nyawa kena lah diranguti urang, pahalanya makin ganal. Bilanya kena ada urang nang pina hamuk, makin ganal lagi, sabar. Ya kah? Karena nang menentukan Allah Ta'ala. Ha, minta pelajaran tuh langsung. Makhotbah kena ikam, jar, di masjid nitu. Nggih. Khotbah ai lo, datang khotbah gagah ai makhotbah nah. Mbah itu pas tuntung khotbah sidin datang, sidin jadi imam. Jadi imam karena sidin datang, takmir masjid menjulung amplop pada sidin. Ya kalo? Julung ai aku, makasih, jar sidin. Sengaja sidin dibawa sidin, nah, sini. Sini, nya. Duduk. Dilipat sidin amplop tuh, dibuat sidin ka celengan. Nah, artinya napa? Malajari, sebenarnya malajari, ya tuh sorong kada tebuat aja ka celengan. Ham, malajari nih. Oh, kaya itu kah? Mbah bulik dibari sidin pulang duit. Arayan pada amplop. Amplopnya bahari mahutbah tuh di Jawa itu 25.000. Ulun kuliling jua di situ bahari, di Jawa, ya lah. Nah, sidin bari 150.000 aja sidin gasan baulanja. Tekor, tapi apa? Mendidik murid. Nah, artinya nyawa jangan berharap sini mulai. Berharap lawan Allah Ta'ala. Ada ngini bariakan lawan kaum muslimin. Ini ikhlas karena Allah Ta'ala. Nah, itu nang digawi sidin guru-guru kita bahari. Luar biasa. Maka alhamdulillah akhirnya sidin berhasil. Masya Allah. Jazallahu anna khairal jaza. Mudah-mudahan kita kawa maumpati begamat ya kalo lah dalam keseharian kita, dalam ibadah kita, dalam derma, nyumbang dan, apa namanya, berderma kita ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa, mengabulkan hajat. Terima kasih banyak. Kacamata tertinggal, jadi akhirnya kada tapi kawa membaca, jauh banar. Biar seadanya dulu. Insya Allah hari Selasa dulu pulang kita sambung. Amin ya rabbal alamin.